Hola amigos, bienvenidos a nuestro canal Mentes Brillantes. Hoy les tenemos un tema muy importante donde tu niño va a aprender a identificar las vocales. Esperemos que les guste y se suscriban. En este video vas a encontrar diferentes estrategias y actividades con las que podrás comenzar a enseñarles a tus pequeños a identificarlas. Pero antes vamos a hablar un poco sobre el método o la teoría que hay detrás de esta estrategia que te voy a presentar, que es el método fonético, que es el que se basa en la identificación del sonido de las letras, para así poder ir logrando la adquisición de la lectoescritura poco a poco. Y de esta manera podemos hacerla con estrategias divertidas, que no se hagan aburridas ni complicadas para ellos. Es muy necesario que sepas, tu mamita o facilitadores, que cada niño es diferente, ya que deben ser muy observadores. De esta manera sabrás qué estrategia debes aplicar y cómo combinarlas para que el niño aprenda de una manera eficaz. Estas tarjetas yo las uso para la presentación de las letras. Hay niños que ya tienen una noción de la lectoescritura. Cuando es así, yo inicio presentándoselas todas de una vez. Pero cuando no, es recomendable que le presenten de a una y cuando ya las dominen, pasan a la siguiente. Comenzamos presentándole una letra. Puede ser la letra E. Le vamos presentando tanto mayúscula como minúscula. Le explicamos así. Esta letra se llama E y también suena E. Esta es la mayúscula. Esta es la minúscula. Según el método que yo empleo, es muy importante dejar en claro que las letras tienen un sonido y un nombre. Las vocales son las únicas letras que se llaman y se pronuncian igual, a diferencia de las demás letras del alfabeto. Estas tarjeticas las puedes elaborar fácilmente con cualquier material resistente que tengas a mano. Para la presentación de las letras puedes hacer distintas actividades que sean de reconocer, que el niño nombre cada una de las letras por su sonido e identificando la grafía. Es recomendable que en esta etapa no trabajes con palabras ni sonidos iniciales, solo el sonido de las letras por sí sola. Es decir, A de avión, E de elefante, aún no. Más adelante, para que el niño identifique que las palabras tienen sonido y que la unión de estos sonidos conforman las palabras. E minúscula. U mayúscula. U mayúscula. U minúscula. U minúscula. Ahora vamos a aparejar. Minúscula. A minúscula. U mayúscula. U minúscula. E mayúscula. E minúscula. I mayúscula. I minúscula. O mayúscula. O minúscula. A. En esta etapa puedes realizar diferentes tipos de actividades que van a ayudar al niño a identificar las vocales de una manera rápida, fácil y divertida. Ya cuando el niño identifica el nombre y el sonido de las letras, puede ir haciendo el trazo de cada una de ellas. Así va avanzando en el proceso de la lectoescritura.
Al mismo tiempo puedes elaborarle un alfabeto para que el niño vaya familiarizándose, pero resalta con otro color las vocales. Les presentas de esta manera. Este es el abecedario que poco a poco vamos a ir conociendo. Des en cuenta que en rojo están las vocales. Puedes pegársela en cualquier parte, en un tablero que le sirva como estímulo visual. Gracias amigos por ver este video, espero que les haya gustado. No olviden de suscribirse y darle un me gusta.